Anong gusto mo? Camera conscious ka rin eh, no? Sabi ko, gusto mo Tommy, tita? Tommy? Ay, papaluin kita. Higa, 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 higa. Mmm. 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 Palo, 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 palo. Palo, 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 palo. Mmm. Ay. Akit dun, akit dun. Akit, akit dun, akit dun. Yes, halika. Halika dali, may ubulang sa'yo si Mami. Taranting na bata nagpakit doon sa salamin, no? Hindi ka naman cute. That's it. Wala, yak mo si Mami. Akin na lang si Mami. Akin na lang. Kunin ko na si Mami. O, akin na lang si Mami, ha? Hanggang ka na lang, ha? Akin na lang, Mami, ha? Wala daw sa pakialam, oh. Mami. Go down. Go down. You go down. Akin na yung pamalo. Akin na yung pamalo. Akin na yung pamalo. Papalo ko yan sa'yo. Akin na yan. Akin na yan. Pamalo ni Mami yan. Papalo ni Mami yan sa'yo. Akin na. Papalo kita? Papalo? Oh, you go down. You go down if you don't want to do. Oh, go down. Go down. Very good. Oh, kiss muna si Mami para hindi papalo. Aray ko! Nasipa ako! Ano sabi ni Daddy? Ha? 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 Oh my God. Ikaw, nahihirapan akong habulin ka para kang turumpo. Tikit, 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 tikit. Wow! Ano ta? Akin na lang. Ano ta? Ano ta? What's this? Aray ko, landi. Tumalimbong. Tumalimbong ka ng tumalimbong. Nanggigigil ka po. Nanggigigil ka. Nangakot ka? Nangakot ka? Alam. Ang likot, ang hirap bulin eh. Abang. Ano? Ano lang? Walang naintindihan si Mami. Please repeat, explain, translate. Mamaya transform na yan. Yan, sige, tampang mo si Papa, dali. Si Papa, dali. Oo, mga laptop. Dadambahan kita. Mababagsak.
Nakakailang bagsak mo na yan. Sa may ilaw na. Oh, cellphone ni Mami. Thank you. Siko, you want some siko? Tita, can you buy Justin siko? Ang galing na mag-sing ng baby ko. Bye, tita. Say bye-bye. Oh, very good. May kiss pa. Ay, ito na naman yung batang. Oh! Yan ka na naman, ha? Andiyan ka na naman. Ano yan? Ano yan? Ano yan? Halak ka. Uy! Hala, cellphone ni Mami yan. Give it to me. Oh. You say, hi, Daddy. I love you, Mommy. Uy, cellphone ko yan. Hello. Hello. Text mo si Daddy na? Hello mo si Daddy. Hello. Di mo, Daddy. Anak, ayan ka na naman, ha? Oh, nauwa. Anong kulit? Cellphone ko, okay na. Oh, give daw yung cellphone ni Mama. Ay, naku, salamin mo ang kinuha. Uy! Ayan, ayan, ayan. Magagalit na sa'yo si Mama. Give it to Mama. Justin, you give... Ay! Alon! Alon, dyan si Papa. Ayan na si Papa. Laka. Laka, laka. Laka, andyan si Papa. Ay, Juju. Oh, Juju. Uy, managlag ka na. Ayan na si Papa. Laka. Yee, pakit. Ay, masik. Ay, nagtago na pa. Nagtago na. Ay, sus pa cute. Ala ka, yan si Papa. Ay, asayawan ka daw pa, oh. Hindi mo, Papa. Papa. Ih, nagabakit na yung Justin. Lapita pa, lapita. Lapita, dali. Ayan na. Ayan na si Papa, Justin. Justin, ayan na si Papa. Nagpakatago-tago sa laptop. Justin. Ay, si Papa. Ayan. Wow. Ay, seryoso. Wow. Wag, wag, wag. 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 Ano yan? Mabalik na daw si Justin. Mabalik na sa sinapupunan ko. Ayan na. Nabalik sa sinapupunan. Ay. Sorry ko sa mukha. Stand up ka, anak. Dirty ang sahig. Dirty. Gusto nang bumalik. Ay, balik ka na.